Rien n'est là. Ni les capitaux, ni le savon à barbe. Nous inventons cet espoir perdu qui se cherche un préfixe. Les veines du Labrador. Loin des préoccupations, n'ayez pas peur, rôdeurs, chasseurs. Cachez votre acte dans la pudeur. Il faut voir loin, loin. Il faut voir loin, loin. Au-delà de cette poignée de main, au-delà, ça n'a plus d'odeur, c'est parfois mort de peur. Nous irons à la rivière, déposer nos corps dans les cimetières, cymbales étincelantes sur les escarpins de notre enfance. De la poudre de comète se trouve dans l'émail de cette dent plastique, placé dans ma bouche par le dentiste. Je souris aux étoiles nacrées. Elles me redonnent cette dignité. Loin, loin des préoccupations. Des voies romaines coulent dans mes veines. Des hordes de légionnaires envahissent mon corps. Au col de Panissar, j'ai la valve pulmonaire qui s'emballe. Les fils de Rome hors d'Italie se passent volontiers d'un lit pour se faire sucer le long de la Via Domitia. Voie du conquérant à la froideur rectiligne qui s'enfonce sans répit dans le cul des jeunes filles venues d'ailleurs. Posées là en bornes millières, en machines à sous, dont les canalisations en plomb intoxiquent Narbo Martius, qui transporte du carburant aux riches villas romaines. L'Espagne cultive son raisin, et la Grèce lui propose ses lignes graphiques. Amis archéologues, armez-vous de courage, avec du goudron, et broyez enfin les os de ces hommes nouveaux qui se prennent pour Néron, mais qui n'ont pas le courage d'incendier la ville sur la montagne pelée. Nous obligeons à baisser la garde. Bientôt, ils feront tomber nos glaives, en souvenir du temps où nous étions centurions, nos tuniques et nos cuirasses empêtrées sur ce chemin de liberté. Dans le chariot chaotique, nous avons frôlé le mur pensif, qui s'est réveillé. Il a interrogé la bête bleue qui s'est mise à rire de cette olympiade d'un nouveau genre, en nous lançant son javelot. Des voies romaines coulent dans mes veines, transportent des troupes hors de mon corps, en me laissant un sentiment amer et de dégoût.